media person no oro actually tini bubagra phainai engke binse sakang phainai bagai bubagra kontak khaijak gairampara bima jagao angmono sanamu songo birmonti pra mangkati khurtanibo bubagra ne kamo yak tongo haipono bobos kang phaya tamon engke dofani bagai jati bagai boje mansak jengbai krenggai oro kontak khaibo report app to the report tai tongo engke te chungo kwai phangnam than jo tuluku bai chung birmonti pra mangkati khurima kha te koru press club ni chai to mumbai so ang jo to lukurong na hambai na mo chungo ar bubag na hambai na mo chungo ar bubagra thanai photo sabrum ni program adino bo phainai kok tongmani khistai mimili ane bagai phaimalia bubagra saimono bo dofani bagai bokun pating phia bo tini eje or just only for the tiprasa bubagra angni bo phainai or kono tipra mo thaya kono bjp ya kono cpm ya only on for tiprasa bukung bara and tini hani bubagra bo jotoni bubagra ni bo sala tipra je flat mani je boro thine ni ya fo bo ja mancha bini final share 50000 bo ri tongo abur nam bagai tini bubagra phai tongo bo sokone exact tinta somoyo mi horo phun khaimani bisingti khai bana phun khaiman bisingti khai te o kami lukurok jotona khasungjak bubagra naine bagai te o jaga norok nukhna bubagra na toron simi lamsui tlangmane bagai jotona mane o kami lukurok wifi amteri joto paran lukurok bona rasnai tongo jaga wa tini ni salo amta haita tini or jaw phai bubagra tamnai birmonti pra bi bihikno ta ya phonai te bini hamjak mung busu kotor abo nurnai bo direct phatani hasteni direct airport ni simi bo direct o jaga phayo tar mane ta monso nai di already bubagra udu cross khebeka ekta tinta bising hapani okokta jotona hamba so thank you mokusun khamani bagai lai thanayo biswakurman dino biswakurmani 10 dino bubagra phainai kok tomani ang jemo rajbari thanga afro bubagra na phung khayang thanga nibo phainai kok tomani engke dino phaini ani karon hangkai kisa problem thanga pia next time 7-8 bising phainai kok tomani ara kisa problem habat je bini facebook status mi nukha bini sakana nugyako mane chung confirm khaineng tongkha manmagi mi status mane about ini final already phai tongkha bubagra abagai of mi status mane facebook bubagra aba pura sure nin sinimo ang bubagra ni men to phaningi samukhaine to ponde